TMTV cenelor torfóttun aijja 1 tarík Julai 2022 cúkurbaror hóbor loi onorár muúntu házir óilam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Arjentiniar kuthor mazé Rohingya jenosaidor kes kúle de kesor babote Forigazir torfóttu gobá ókkolore mac 2 mac 3 macor bútore sáid goríbo en hoiyóre Rohingyar ektivist jonab U Tun Khin hoó de híbaye boyan goijjé. Bormar mamlare faisala goríbolla buliyóre UN adde sára duniyaiye kucíc gorédde iín enaf no en hoiyóre Thomas Andrewse boyan goijjé. Bormar militarir bumu buji, militari 18 zon hátiyar só National Unity Governmentor héçe serenter óiye en hoiyóre National Unity Governmentor torfóttun elan goijjé. Raciyaye Yukrenore hámla goríyore larái saladde iínor babote Espinor rajdháni Madridor mazé netur dec ókkolor lidar ókkole mitin goijjé de, mitin híbar mazé ki ki mocuwara goijjé. Indiyar BJPr partir uñsol tokkar zimmadar duizone Allar nobi Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore beizzoti goríyore elan goijjé de iínor babote Indiyar mazé Musolman adde Hindur dormiyanor mazé dhoóñr fosad óibar hálot boni aiyér. Aijjar hóboror mazé hóbor iínor babote tofsiror sáte boyan gorá zaibo. Hétolla zedún Rohingya Musolman bái boinain ókkol onorá añárar hóborore fúnor, hár uggúa Rohingya Musolmanor bái boinaindor héçe share goríbolla buliyóre aros gorá zar. Arkan Stateor Rohingya Musolman ókkolore jenosaid goijjé de jenosaidor kes ehón Arjentiniar kuthor mazé tuille de thaimor mazé samnottu mac 2 mac 3 macor bútore Forigazir torfóttu gobá ókkolore sáid goríbo en hoiyóre Rohingyar ektivist jonab U Tun Khin hoó de híbaye VOA Burmese midiyare boyan goijjé. 2017 mazé Bormar zalem hókumote Rohingya Musolman ókkolore ottorfiya zulum gorí jenosaid goríyore lak lak Rohingya Musolman ókkolore Bangladecot bolazuri fargarai diyé de mamla iínor babote Rohingyar ektivist jonab U Tun Khin óite ar héndilla duniyar insanor hókolla ham goré de hásti ókkole Arjentiniar kuthor mazé kes kúille. Arjentiniar kuthor mazé kes kúliyore baade Rohingyar ektivist jonab U Tun Khin tarare sáid goríyore félaiye. Sáid goríyore baade rep háiye de maiyafuain ókkol ar héndilla zulum háiye de Rohingya Musolmanor bái boinain ókkolore gobá hísafe samnottu mac 2 mac 3 macor bútore Arjentiniar kuthor mazé sáid goríbo en hoiyóre U Tun Khinye VOA Burmese midiya loiyóre intarviu goijjé de thaimor mazé boyan goijjé. Arkan Stateor mazé Rohingya Musolman ókkolore jenosaid goijjé de mamla iínor babote ICJ kuthor mazé ehón kes soler. Héndilla ICC kuthor mazé yó Rohingya jenosaidor kes kúlibolla buliyóre becabeci kucíc gorér. Thaim ibár mazé Arjentiniar kuthor mazé yó ehón Rohingya Musolmanor jenosaidor kes sáid gorédde thaimor mazé Forigazi ókkolore mac 2 mac 3 macor bútore sáid goríbo en hoiyóre Rohingyar ektivist jonab U Tun Khinye VOA Burmese midiya loiyóre intarviu goijjé de thaimor mazé boyan goijjé. Bormar mamlare faisala goríbolla UN adde sára duniyaiye kucíc gorédde iín enaf no en hoiyóre UNor Human Rights Councilor torfóttun Bormar decolla especial nomainda hísafe zimmadar diyé de Thomas Andrewse boyan goijjé. UNor Security Councilor torfóttu Bormar mamlare faisala goríbar babote faisala nama ekkán nelai faribó de yíanore Bormar pablik ókkole aij foijjonto aca gorát asé en hoiyóre híbaye boyan goijjé. Bormar mazé militari pawarore hári loiyóre baade ehón sára duniyar kessú dec ókkole Bormar militarir hókumotore pabondi lagaiyé, ar kessú dec ókkole pabondi no laga. Bormar militarir hókumotore thiañ foicá ókkol faldai fare de, iínore sára duniyaiye aijjó bon no goré en hoiyóre Thomas Andrewse boyan goijjé. Bormar mazé militari pawarore hári loiyóre baade pablik ókkolore teroristi sontoraci mamla gorédde iínor zimma Bormar militarir hókumotottu luwa foribó en hoiyóre Switzerlandor Geneva UNor hedkuataror mazé midiyar pres konfarens goijjé de thaimor mazé Thomas Andrewse héndilla boyan goijjé. Bormar mazé militari pawarore hári loiyóre baade gura fuain mara de gail uwa 382 zonor uore óiye en hoiyóre boyan goijjé. 1400-or uore bekusuri pablik ókkolore dóriyore bon goijjé en hoiyóre Thomas Andrews e elan goijjé de héçe héndilla hoiyé. Bormar mazé militari pawarore hári loiyóre baade militarir hókumote terorist sontrasi mamela goríyore 2500-or uore manúic ókkol mari féille. Ehón 1 miliyonor uore manúic górbari sariyóre refuji óiye en hoiyóre híbaye midiyar pres konfarens goijjé de héçe héndilla boyan goijjé. Bormar militarir Bumu Asing, Buji Asing, militari 18 zon hátiyar só National Unity Governmentor héçe serender óiye en hoiyóre National Unity Governmentor torfóttun elan goijjé. Serender óiye de hítarare ekzonolla 300 lak tiañr dóre bokcíc ókkol diyé en hoiyóre Junor 28 tarikor mazé National Unity Governmentor difens montirir ofisor torfóttun elan goijjé. Serender óiye de héçe Bumu ekzon, tin fuilla Buji ekzon, ek fuilla Buji ekzon, beggúne militari 18 zon hátiyar só hítara serender óiye en hoiyóre National Unity Governmentor torfóttun elan goijjé. Militari ókkol ziín niki pablikore basaibólla buliyóre National Unity Governmentor héçe aiyóre serender ói, hítarare National Unity Governmente becá-becí cúkuriya adai goríyore hítarar sikuritir babote ful zimma loiyé en hoiyóre National Unity Governmentor torfóttun elan goijjé. National Unity Governmente yar age Bormar militari ókkol NUG mazé aiyóre serender óile hítarare bokcíc ókkol dibo. Ar hítarar sikuritir babote ful zimma loibo en hoiyóre elan goríyore baade ehón militarir uñsol tokkar zimmadar só militarir 18 zon National Unity Governmentor héçe aiyóre serender. Espinor rajdháni Madrid buli hoiyóre town asé de híyanor mazé goto buidbare NATOr 30-canor uore decór uñsol tokkar zimmadar ókkole Raciyaye Yukrenore hámla gorí lorái saladde mamela hínor babote mitin uggúa goríyore mocuwara goijjé. Mitin híbar mazé Raciyaye hoijja tuadde mamela hín adde Cina sára duniyalla buliyore dhoóñr ekkán celenj goinné de hínor mamelare fáisala goríbar babote mitin híbar mazé hítara mocuwara goijjé. Sára duniyar mazé sekend war furaiyóre Cina adde Raciya duniyalla buliyóre dhoóñr ekkán hótora celenj boinné en hoiyóre mitin híbar mazé hítara mocuwara goríyóre fáisala goijjé. Híyar baade Uropar mazé Amerikaye aró militari ókkol becá-becí baráiyóre dibo en hoiyóre Amerikar president Joe Bidene boyan goijjé. NATOr mitin híbar mazé Amerikar president Joe Biden, Amerikar foren ministar Antonio Blinken, Amerikar militari difens montiri hítara tiní zon házer óiye. Raciyaye hoijja tuadde mamela hínore juab dibolla Uropar mazé Amerikaye aró 20,000 militari baráiyóre diyé. Ehón Uropar mazé Amerikar militari 1 lak foijjonto óiye en hoiyóre Amerikar president Joe Bidene goto bicíbbare boyan goijjé. Raciyaye ehón Yukrenore bol estemal goríyore lorái saladde híntin Yukrene nizor decóre sóoli fare fán NATOye loráir hás átiyar ókkol, sá samana ókkol lattar mazé bec gorí modot gorí zaibolla buliyóre NATOr mitin híbar mazé fáisala goijjé. Indiyar mazé Hindur BJPr partir uñsol tokkar zimmadar dui zone Allar nobi Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore beizzoti goríyore hotá ókkol bair goijjé de hínor babote Indiyat ehón Musolman adde Hindur dormiyanor mazé fosad becá-becí dhoóñr óibo de héndilla hálot ókkol boni aiyér. Uñsol tokkar zimmadar Nurpur Sharmar hode híbaye Allar nobi Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore beizzoti goríyore Twitteror mazé lekí aiccé de hínore Hindu ókkole aró moto saport gorí en hoiyóre héndilla saport goré de Hindu uggúare mari félaiye. Hindu híbare Musolmane maijjé en hoiyóre ehón Indiyar mazé Hindu ókkole aró moto mamela goríbolla buliyóre becá-becí hoijja tuar. Indiyar Udaipur adde Rajasthan buli hoiyóre zaga asé de hínor mazé Hindu adde Musolmanor dormiyanor mazé fosad óibo de hínore báfiyóre Indiyar hókumotor torfóttu karfiu ordar nelai diyé en hoiyóre Indiyar hókumote elan goijjé. Indiyar BJPr partir uñsol tokkar zimmadar Sharma hode híbaye Allar nobi Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore yar age beizzoti goríyore social media mazé leháfora goijjé de hínor babote zedún niki musolman dec asé híine mozbutor sáte kandem goijjé. Hindu adde musolmanor dormiyanor mazé yar age mukabela óil. Mamela híyan furaiyóre baade ehón ar motto Hindu ókkole social midiyar mazé Allar nobi Hozorot Muhammod Mustafa sallallahu alaihi wasallamore beizzoti goijjé dé inore support gorí, thok eng gorí, en hoiyóre leha fottor gorédde thaimor mazé Indiyar mazé Hindu adde musolmanor dormiyanot ar motto fosad beca beci bari aibó dé héndilla halot boni aiyér. Aijjar hóbor eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.